Pozdrav familijo, ja sam Nikix, dobro te v novo video, pak sam se nadjas ovdje, znači već ne sedam na stol pošao, znači deneska, sakam da ve pokanem na 28.12.2019 da dojdite site vo klub Arena Ohrid, tako da ako ne znate kaj se navodjate, možete da si prašate. Izumite na Nikix. Znači, parite što ki se oberime, site ki se za donaciji nema da vzemam nitu jaz denar, nitu pak drugi ve youtuberi koliko što znam. Ako vzemi nekoj, znate što ki vi napravim, ki ve skinam vo rastot. Po 12 časov se održvi, taka da nema da imat alkohol, pošto ja to ne podržvam, taka da može, ne znam da li drugo soko, jedno drugo ona ke imat, pojma nemam, dokoliko ima, dokoliko mene ne mi interesira, ja si pijam no signal so stavre bratot moj, taka da parite ke se sobrani za tačo što ojde na lekuvanje v Italija mislim, dokoliko ne se lažem, taka da dalujge karti, inače imavme prodavano i kao ovo tipu na nekoj deca bea, a za šekatata Nikix jaz nema kupam. Znači, ne se rabotit za mene, se rabotit za čovjek što treba da se lekuvat. Ne se rabotit za mene kao Nikix ke se lekuvat ili ovo je one. Za mene što saž vike. Mene mi je bitno jaz da soberam par, jaz da mu doniram što se vikat za tačo, ili pak nije grupno youtuberima mu donirame za tačo, a ne, znači Nikix nema da kupam kartata. Ne čovjek za mene. Za mene ništa nema tuka. Da, se nadam deka ki dojdite na 28.12.2019 Arena 12 časot, se gledame site tamu da ispejme no signal najako, samo to pejme i gitla, znači da ne nemate. A, nije se glas na to video i pa i